Yun, shoot ulit. Felix, shoot. Yun. Sunod. Wala. Agawan. Punta ulit sa kanila. Ang bola. Agaw. Dribble muna. Ayan. Set up ng play. Pinasa sa loob. Agawan kasama si Felix. Naagaw ni Felix. Pinira sa malayo. Wala. Rebound ni Michael. Pinasok sa loob. Pasok. Yun. Pasok din. Pinira sa 3. Wala. Michael pasok. Foul. Sabi Felix. Wala. Naagaw. Yung pasa. Pass break. Tumira. Wala. Outside. Yun. Pasok. Takbo. Pass break. Nasa tinira ka ni Michael, pasok. Pass break, pasok din. Palitan. Nasa sa loob, nilabas ulit. Dribble, pinasa sa loob. Sumoste. Wala, hindi makagalaw, gumalaw. Jump shot. Wala. Rebound ni Michael ulit. Felix. Mira, pasok. Takbo. Bibilis ng mga bata talaga. Yun lang, outside. Mira, sa labas. Pasok. Yun, set up. Pasok sa loob. Pinasa kay Felix. Nilabas. Pinasa sa loob. Wala. Pinira. Pass break. Wala. Rebound ni Felix. Wala. Rebound ni Felix. Pinira. Pasok. Yun, pasok. Drive. Pinasa. Pasok. Pinasa sa loob. Na-anticipate ni Felix. Nangagawan. Wala. Yun, side step, pasok. Pass break, yun, layup, pasok. Pass break. Jump shot. Yun. Felix. Pinasa sa loob, Felix, wala. Naldag sa loob, tinira, wala. Pass break, wala. Pinasa, tinira, yun, pasok. Tinira, wala. Rebound, wala rin. Felix. Yun, nice one. Outside. Good. Game ball. Agawan, pass break, pasok kay Michael. Tinira sa labas, wala. Yun. Number 13, dumidribble. Pinasa kay Felix. Pinasa, tinira, labas. Yun, 3. Isang ikot, pasok. Tinira, wala. Malapit na magdilim. Ito at tatapos na rin itong laro. 3, wala.
Inira, pasok. Kapal. Tres. Wala.